Vawisun chu Sialkal Peak Tumzang fe dingin ṭhalaiin program an hang buotsai a. Ka kuoma hi tlangval Lalneising a nih a, ama hi KTP secretary a ni lai zing a nih. Vawisuna program hi ieng angin am in inbuotsai ti kha a zuk hril sien la, a va ṭha awm de aw. Buotsai dan. Tukum kum 2025 ei hang chuongkai a. Ṭhalaihai group a inthlein hma ei hang lak hmain tukum, tuta thla, vawisun Inrinni hin Tumzang hmuna ṭhalai pawl Pathien thu le hla a inpawlna nei dingin program hang siem a. Hi program siem ang takin tuhin a hmunahai hang fe dingin mi vawisuna mihriem fe zat po chu ṭhalai naupang le ṭhalai le kan rengin mi 65 vel kan ni a. Kan naupang kha iengzam an um le? Naupang hi mi panga vel, mi paruk vel an nih. Chun nupui mi pahni an ni a maw. Chang chu a ṭhalai ting maw an nih. Ei tung huna hin program hai hmang ei ta, Pathien thua inpawlkhawmna nei zo ei ta, chun hla hai sakna nei kan ta, chun tiffin hai fakna, bu hai fakna nei kan ta, hun tawite hun hmang zo kan ta, chun in tieng, mani in tieng kan inlawi nawk ding a nih. A ṭha khawp el. Voi khat rest na. Sawl la um e, Andrew. I sawl am? Sawl ta me. Sawl le. Kan hang tlung, kan hang tlung ṭep an ta. Sawl ta. Sawl ta. Sawl me. Sawl ta am, Beulah? Sawl ta ya. Nunghak Sang. Nunghak Cindy. Sawl ta am? Hi, sawl ta. He, kan zuk tlung ta a. An inri mur mur an ta. Hi va hi. Pu Lalrochan kan ex officio a hmasa takin a lo tlung ama hi maw. A phur khawp el hi. Darkar 1 le chen vel ka tlung a ti. Hi ṭhalai, nupui laia, nupui kan ṭhalai nei sun an nen nei an fel khawp el hi. Welcome, welcome. Welcome to Tumzang. A tlung hmasa hai. An khai. Tumzang tlang kai kan nih. Tumzanga bu kan hang fak. Tumzanga bu fak hi a hlu ni aw. A ropui a nih. Amen. Amen. Iem in hme? Arsa, arsa. Tumzanga hin voi khat bu in hang fakna ning a ti maw? A voi hnina maw? Pu RS om. An hoi ti am? Tumzanga bu kan hang fak. A ropui khawp mai. Juliet, voi iengzam i fe ta Tumzang tlang hi? Ni e. Video inlak ding a na tarmit lo bun tawp. An dik, an dik. Zuk bun nawk raw se ve chi. A pi rak naw a nel. A hming mi hung hril pek raw se. Ka hming hi Francis a nia. Group number iengzam? Group number iengzam, 4. 4 hai leader pa an ti chu. E, leader maw? Pa. E, khai. Hming kha ka lo theinghil met a maw. Leader. He, kan ex officio Pu Lalrochan. Hung en raw se. Khawm hi leader tho ni, khawm hi. Khawm. Group number 1. Number, group number iengzam? Group number 1 hai, oh. 1 leader maw? E, khai. Kan pui ding a nih. Tumzang an lawn fe ding group number 1 hai. Line sam. Ṭhalai secretary hi thil pakhat zuk indon zawk ei ti e. Tumzang hi inhawi ti am? Group number iengzam in ni? 3. Group number 3. Tum leader. Tlangval Lalring maw? Kimneilam. A ban zuk phar raw se, nunghak Kimneilam. E, khai. Group number 3. Aw, hi Pathien lunginsietna zarin hi vawisun hun ṭha tak hai Pathien mi hung pek a. Ṭhalai pawl chun hi tukum activities a hin ṭanna a hmasak takna a hang ni a hi. Ṭhalai pawl hieng zat fe khawm theia ei um leiin ei Pathien kuoma ei lawmthu a hmasan ei hril ni raw se. Hun sawt hang la chuong naw ka ta kei khawm. Hi tukum nikum sung khawm khan nasa takin sinhai hang thawin Pathien rama ei inhmang a. Chuhin tukum hin chu, nikum hai picnic le thil dang dang activities hang nei thei naw inla khawm hi tukum Pathienin hun ṭha mi pek a, kum bul iengkim ei thaw hmain program hai ṭhalai hai Pathien thu le hla inpawl tlangna voi khat bek hang nei inla ti chu thu hung lut angin hi vawisun hin hun hai ei hang hmang hi ei lawm tak zet a nih. Tuhin ei vice chairman hun Pathien thu sharing neina hun hmang dingin hang ko ei ta, a hmang zo chara, Independent Memorial Song kha ei rengin hi lai hin ngir ei ta, chu chu sakna nei ei ta, ei sak zoa Pu Lalrokhawm ei ex officio in Pathien kuoma ṭawngṭaina a nei zoin ei hun ei hmang zo tina ding a nih. Aw. Pu Lalrochan chu ei ko sin ta naw ding. Tuhin ei vice chairman hun la dingin ei pek ni raw se. Sharing ei ti a chu, Pathien thu chung taluo chun chu, zuk hril sawt tum naw ngei ta. Bible chang tiemna le ṭawngṭaina kha ka hung nei el ding ni sien la. Vawisun Pathien ṭhuoina zarin, program ei hang siem chawp a. Ei hang siem chawp ni sien la khawm Pathienin a hun le hmun a mi hang ṭhuoi tlung leiin a hmasa takin ei Pathien kuoma ei lawmthu ei hung hril ni sien la. Pathien thu ei hung suklang nuom chu Mathai zieka mi Mathai bung 5-na kha hung suklang ei nuom a. Tlang chunga hang fe ei ni bawk a. Chuong ang chun tlang chunga a thuhril inṭanna ti a nih a. Hi hi Isu Krista thuhril inṭanna a nih. Tiemin ngaithlakna lo hang nei ei tih. Chuongchun mipuihai chu a hmuin tlanga a lawn a, chun a ṭhung a, a inchuktirhai a kuoma an hung a, chuongchun thu a hril a, anni an chuktir a. Thlaraua pasea inhrehai chu an hamṭha, vanram an ta a ni si a. Thla invaihai chu an hamṭha, thlamuongin an la um ding a ni si a. Zainemhai chu an hamṭha, hnuoi ro hi an la hluo ding a ni si a. Felnaa phingṭamhai chu, felnaa phingṭama dangcharhai chu an hamṭha, an la tlai ding a ni si a. Mi chunga zangai thei tak hai chu an hamṭha, zangaina an la hlaw ding a ni si a. Lungrila inthieng hai chu an hamṭha, Pathien an la hmu ding a ni si a. Inremna siemtu hai chu an hamṭha, Pathien nauhai inbukin an la um ding a ni si a. Felna leia suknawmnatna tuor hnung hai chu an hamṭha, vanram an ta a ni si a. Khang chen kha Pathien thu ei hang suklang ni sien la. Siemtun, iengtin am a ti, chen chen hringnun mi ṭhuoitu kha ka zuk bai hat vong naw a chu. A thil siem mawi ropui zie hin, ei hmu hin, Pathien ropui zie hang hre thar inla, nuom um tak zet el a, ei hla siemtun. Tui po po hi lekha tui ni sien la. Khawvela mihriem po po hin ziektu ni hai sien la. Thing le hlo hnahai po po hi pen a ziekna ni sien la, Pathien hmangaina ziek seng naw ni hai, tiin la lo hril a. Hi vawisun a ropui em em el a, ei lam hak lo el a. In tuhin, in tieng pan dingin kan inlawi thla nawk an tah. Hi kan fena ding hi lam suk phat hi kan bei ding a na. Kan ruolhai hi an lo fe pei. Lai hi kan hung kai tungna kha a nih a. Tuhin a suk tieng kan hang bei nawk an tah. An suk khawp el aw hi. A tung tieng kai kha an tak ei lo ti a, lam suk ei hang fe chu. E khai, lam suk chu a harsa ei ti nawk el a nih. An suk khawp el hi. Hi, khu lai hai khu hraw thleng pei kan ta. Khung khun khu khu. Hang hraw thleng pei kan ta. Khang khan kan hang fe pei ding a nih. An suk khawp el hi tlangval Andrew khawm. An tak a nih. Ei tlang hang kai kha inhawi ti am? An hawi tho a chu umzie bo tlang ka phuk an ta. Nan chu. Iem a tia umzie bo tlang i ti? A san tak chu. I khawm chei um lo. Tlang lera hang kai ringawt. Maw, chu umzie nei naw na ni chu. Ei khawm hmu ding um chuong lo. Hmu ding um chuong lo, chei khawm um chuong lo, ram hnuoi sa. Rampui Pawnbil. Aw, Pawnbil a. Ei hang en an, a ni ringawt tina ang deu a ni. Ringawt a ni chu. Amiruokchu eini chu ṭhalaihaiin. Pathien thua inpawl tlangna ei nei nuom leiin ei hang nei bawk a. Kha kha. A ropui a. Pathien thil siem ropui zie a min hmu tir a maw. Hei a tieng pang tak chun. Hla siemtuin en nuom mak tak chu la ning a ti ti a. Tieng ram lai tlang ler hman hmu nuomin. Sum ei seng a sawl em emin lam tung lam suk ei hraw a. I, nakie ei Pathienin ei ta dinga van khuo mi siem pek hi ram hi. Hmu nuom hang um ding zie le a ropui ding zie chu maw a min hmu tir a. A ropui ka ti khawp el. A ṭha lawm um.